Yo, yo, yo! What's up mga kasanol patay gutom? So, as you can see, apektado na naman kita. And, para po di kita ma-stress, para sa endo lang ini. Sa aga, guys, bibilangon ko kung perang beses ma-brownout poon alas 12 ki aga hanggang 11:59 kibanggi. Bilog na Sabado. Ngunyan, ang makakahula kung pera basis apektadoan kita. So, pinakainot ng mga comment sa video na ini. And dapat mag-share. And dapat mag-subscribe sa YouTube channel ko. May libreng kung smart ka, Giga 99. Kung Globe ka, Go Sakto 70. At ito, hindi ko sure, basta yun ito. So, pinakainot na mag-comment, kita magsimbag. Siyempre, bibilakon kung man kumperang beses mo brownout. Mataw kayan bilog na Sabado. Yeah, tada ko lang kung gigibuhon. So, ang inot na makatama na simbag and kumperang beses ma brownout sa aga, yeah, hashtag apektado. Dito, PM na lang sa ko sa number ninda, tapos ma-receive na nisa sa load. Bako yan scam, ha? Tapos, syempre, albay area lang kita. Tapos, syempre, sa mga fans ta dyan sa Masbate, iba man ng numero kan pag brownout nindo. Day ko man ito aram, day ko man ito madidetect. So, yeah, albay area only. Yeah, homies, show me the money, what? Hashtag apektado.